triple pack na. Tando ay ginto, ibang ginto. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Ay, may nakatuong video. Katuong nga. Natugtog oh. Kain daw ini. Ay, nako. Paano daw kita kani Jing? May nakatuong na tugtog. Ha? Yan. Iba nagluwas. Reset tayo ni. Reset tayo. Oy mga kabayan, good morning po sa Indo Tabi. Welcome sa yung programa. Aram mo niya itong unyang daw. Miyerkules. Yan. Miyerkules po ngunyan. And sana okay ka mo. Tama mga tugang. Yaon so amiga ko. Yung paborito nila. Paborito nila maki-update kita mga tugang kay Doña Pat Gutierrez. Yan. Si Chapat. Medyo nagtulo si Chapat. Ayan. Chapat, good morning po tabi. Ano po? Angus-angus ingo na lugot ka. Iyo. Ano yan? Good morning, Marhay na aldaw po sa Indogabos. Yes, good morning po tabi Chapat. And ano po ang satuyang update sa mga kababayan? Masyado except na padagos ang satuyang programa kang massive disconnection. Okay. At saka sa satuyang pig-enhance mingunyan ang campaign sa anti-use, illegal use of electricity. Tadain nag-i-improve ang satuya na system loss. Nasabi tabaga na ang system loss na iyo yan ang satuya na dakulaon na problema dahil 10% of that naghihiriras kita. Yes. Sa ngunyan ang satuyang system loss nasa between 25 to 26%. Dako lang ka. Pero dakula. So minus ka yan, 10% yung pighiriras ta. So natatada, iyo ngunyan ang piga-absorb kan apek na pirdida. Yeah. Kaya as of ano kita ngunyan, August and July, Yes. as of July ang pirdida kan apek nasa 185 million last month. Okay. Medyo nagbaba kidiit. Ta hali kita sa 200 plus million kan June. Opo. So padagos an sa tuyang kampanya padagos man an sa tung paghagad nin asistensya sa mga local government officials, sa mga barangay officials and sa mga konsumidores mismo. And thank God igwa mga nagresponde na mga ciudadano sa mga konsumidores na tindaan nagtuturo kang illegal nagagamit ng kuryente, siguro sa indang barangay o sa indang purok. Opo. So as of July 31, ang nadakupta, apprehended, nasa 748. 748. Oo, out of the so many thousands of illegal users,
So ang nagsettle 160. Ang gustong sabihin po kang nagsettle, so nadakop na hinalian Kontador. Metro, Oo. sa opisina nagsettle, meaning to say nagbayad kan sa iyang arrears, and then nag-apply for reconnection, nagbayad kay fee. Okay. So igwa po kinagsettle na 160. Ang na-file ta sa court na active ganyan is nasa 65 cases na naano sa fiscal na i-file na sa fiscal. Ano po ini? Pag nadakop ka, nasiring ka yan, may illegal, ano yan? Perpetually, di ka na pwede maging membro kang perti ba? O kaya na, Perpetually day natatakudan? day No, na. kaya nga ni kung mag-settle okay. or pag matapos ang case sa court, mag-decision siya. Kung found guilty, well, dakitang maginibo ka ta kung ang court nagsabi na guilty siya, eh nasa 6 years an imprisonment Imprisonment. kayan. Pwede naman sa At bayad. saka igwa pa ki multa na more than 100,000 pesos. Yes. Oh. So, ang nangyari nga ni sa tabako sa Bacolod Magayuno na ta halos nagsettle na su mga nakalista, Opo. sa mga nakalista sa APEC na miyembro, nagbarayad na. Nagbarayad na. Ta, saka ang nagpalista na gusto ninda ka itong prepaid system, Wow. magayunon ta nasa labi ng 200 Uy, 200 persons. Ang iba ka yan, so may mga arrears Okay. na nagpaduman sa opisina, naghagad ng settlement. Pero igwa mang giraray kan so mga nagagamit kang illegal, ta dai pa nahahali so sa indang pribadong transformer na pigamit. So anyways, nag-abot na. So ano nga rin kaini? So bago na metro nagagamiton diyan sa prepaid. So at any time now, pag naikabit na yan duman sa nag-apply, Opo. mapuuna kita kang prepaid. Magayunon ang programang ini. Sana maka-avail kita gabos. Pilot yan duman sa Bacolod. Ipig pilot duman. Yun, Oo. okay. So, ano ito? Gabos na 200 na ito, makakabitan sinda ng prepaid? Ang nag-abot sa muya na na Metro 200. So Okay. depende po kung may clearances na sinda sa opisina. Except duman sa dati na apat Oho. plus yung nagbayad na 42, ito sigurado na po ito. Ayun. sure Pero lang. kan after our dialogue, nag-dialogue kami duman, Opo. explicar mi so bentahe ka ining prepaid, iyo ito nagparelista. As of 2 days ago, ang sabi sa kuya kan sa tuyang manager sa First District, nasa labi ng 240 ang nag-apply. Wow, ay nakul na, ano? Because magayunon kaya Maray ini, amigo, ining programang ini because kontrolado mo ang paggamit kang kuryente. Oo. Saka magayon na paagin yung pagdisiplina kan mga kairiba sa laog kang na magamit ning tama. At the same time, siyempre sa party man nindo, dakulang kagianan din yan. Dakol kagianan dahil ang cash talaga ini on cash basis. Opo, yes, Ang cash basis. Pero dakulo na bentahe ini dahil anta kung ma-apply ka new connection under the old sa APEC, igwa Opo. ka kibayadan na bill deposit. Yes. Ini dahil kang gastos ni on sentimo kung ma-apply ka. Na clear ka, na fully paid ka. So, in fact, kung igwa kang arrears na dahil mo kaya bayadan ka, boss, you can settle it. Ang allowed kang APEC, gastusun mo ang 70% kan sa imong binakal. So, 30%, mutay-mutay na ipagbayad mo duman sa imong arrears. Ibabawas naman sa Yes. ano. So, ayun. magiano na maray. Oo, So, oo. kung ang igwa ka ki utang na halimbawa 10,000 pero nag-apply ka sa APEC, nakipag-settle ka, so nag-agree ang APEC na ikabit ka, so 70% kan sa imong binakal. Halimbawa, ang binakal mo is 1,000 for that month. Opo. So, ang kukonsumuhon mo sana duman, so 70% or 7,000 Yan, yung- or 700. Yung 30%, So, 300, ibabayad mo duman sa utang ay mo. very good. Magian, Walang ano na yan, gabos na nakagianan, Opo. itinao duman. Kaya, medyo magian. So, dakulon nga ni ang nag-upod sa opisina kung noarin man da asinda
Well, since this is a pilot program, ilingon tango na. Yes, kung ano ang dalagan. result. Yes, Ayan. kung ano ang dalagan Okay. kay. Sa pa napigalat siyempre dapat yung reflection sa billing na medyo mababa databi kung no arin tayan mahihiling. Iyo man agad hilingon tango na ang resulta ka ini. Okay. Ah, kasi may banwa nahabo na dangan sa APEC totally. Oo. So siguradong hihilingon ta ang Mhm. reaction kan. Yan, may mga grupo na abo na talaga, abo na da sa Indo. Ano ang Naman sa banwa. ano ang reaction mo kaya sabi dapat? Oo. Naghalat nga na akong apod sa imo, ta informaran mo ako kung ano sa pinagkahururunan ninyo. Aday mo duman. wara ako duman. May kaso ako. Iyo, Sabado ito. Opo. Oo. Ayan. Ade tapos may mga parang pending na kahagada na investigaran daw so APEC ano po. That's Ano that's rin good. datayan? Actually, sabi ni Congressman Joey Salceda, nakisumaro siya duman sa intention ni Congressman Garbin Opo. na pa-audit ang APEC. Ang maugma ang APEC sa arog kaya na sitwasyon. In fact, it's most welcome. Okay. Para kung talaga di-audit ang APEC, mahiling kang ERC, ma-appreciate kan ERC ang tunay na kamugtakan kan APEC. Sinabi ko na nga ni, nasangon yan, losing ang APEC. Ang saro pa, apisar na ma-appreciate ninda ang tunay na financial situation ngunyan kan APEC, na labi ng 3 billion ang utang sa pinagbabakalanta, ang pirdida na between 160 to 200,000 ang napirde monthly. Diba ad lamang umisog-isog na so sa tuya na pigmamaot na capex. Iyon. Oo. Ta ini ang capex kang ang sekreto kung paano ang APEC maka rehabilitate, mapakarhaytan na talaga ang system, makabakal na kita ki bagong kable. Yes. Ta ang kable ngon yan sa radioton, undersized, brittle na, diit na paros, diit na oran, nagbe-break. Iyo ini ang nagkakos kan mga unscheduled brownouts. Yan, dadangog ko man agad yan duman sa sarong interview kay Congressman Presley De Jesus. Akang Pilreka, na yung capex na pick-apply kang APEC, aluyon da, 2017 pa. 7 years na. Garo natukawan duman sa ARC. Dahil man siguro natukawan sa ARC ko dahil sa oposisyon. May saro bagang grupo kay mga abogado digdi sa Legazpi o digdi sa Albay na nag-uuponer kayan for whatever reasons dahil ko maintindihan, no? Sakot ganyan. Pero ang capex na yan, saan maghahali ang... 2.8 billion so initial Opo, saan maghahali po yan? sa kapital kang Ayun, ang ano pa lang kan, di kang ka San Miguel. pwedeng mag-improve without the approval kaya. maski sa ron sentimo Oo, dahil di ka pwede pa rin. Yun magasto. ang sabi Oo. ni Congressman Presley De Jesus. And iyan ngaya, na pigsasapar ngayon, bako lang kang APEC, kundi pati kang ibang cooperative na nag-apply ng capex. iyo, So, tama. medyo, So ining capex na ni dakolaon ining bagay ta makabakal na kita ki mga transformers na tama ang kapasidad. Okay. Tas ang gunyan ining reklamo kang lalo na sa barangay, far-flung barangays na nagkikimat-kimat an sa indang kuryente. Maaga ngayang Christmas. Dahilan ta ang ibatang transformers ang karga kaan day nakikaya so demand. Kunya na, no? Dahil sa populasyon, in-explain ko na baga kanino, na kung ang population mo arog sa nakayang kang panahon pa kang aleko. Tsaka kay So tama lang so nagdadaloy na ko rin. kuryente. Ito ngaya ilaw sana. Kunya nagpara, nalagyan Dakulo man niya na. mana kidit, dakul ng pigpara dagdag. Makonsuelo nga ni ta. Makonsuelo nga ni amigo ta. Ultimong sadiri kong katabang naka-washing machine. Naka-washing machine. May freezer siya sa harong. Kaya iyan ang mga bago na uso. Takot ka ito dahil kitang cellphone. Yes, naramdaman ka ito kang... Dahil kan arog ka yan na Naramdaman ka nagagamit ito ng kang kuryente. scout electrician ako kang Aleco 1 ka ito. We were trained by the boss sa Philippines sa kanang naya. Tapos, bigwa kami na mag-ano ka itong Operation Instant Light. Ito talaga, makabit kami. Sarosan na. Sarang ilaw, sarang saksakan.
Ay, bayaan yan. May ilaw taon, na. Anong taon iyan? Mga 1980s. 1980s. 1980s yan. I think my tugang ko, manager Durang dyan. na ako. Yan ang pigsasabi ko baga na so population kay to diit. So that so demand kay to diit dahil pa mga modern gadgets na maray, dahil pa cellphone na permimpig Sa-charge. yes, oo. So ang kaya ka ito kang mga kable, buda kan mga transformers, so demand sa nakan populasyon ka ito. Pero sa ngunyan, siguro nag-triple ang populasyon, nagmoderno na sa mga gadgets, so mas naggulpe, naglangkaw, so demand. So, yan. So, ang demand sa sarong area, dahil nakikaya kan mga kablig sa raday, na mga brittle na, undersized, iyan sa tong transformer, siguro dahil naman kikaya ang load. So, dahil niya na itatao ang tama na supply duman sa harong. Kaya iyan ang rason ka nakikimat-kimat. Ang peligro nga ni dyan, ang peligro dyan ang overload. Kapag Kapag nag-overload, maputok ang sa tong transformer, ma-brown out na naman. Medyo da oral ba pag nagputok. Yung nga niya nang sana masabutan inikal sa tong mga konsumidores, o garing dakulon ang habo magsabot. In fact, dapat yung mga intelihenteng tao habo magsabot kan talagang tunay na kamugtakan kan distribution business. Kung nga di kung maybe culture shock. Dahil lang 23 years ako sa Napocor. Yes. And ang Napocor was only a producer. Dahil sa diri kay ito kang Napocor ang mga darakulaon na planta na nagpo-producer ng kuryente. Ibaho na maray ang naturalesa kag distribution. Ang distribution detalyadong maray, buda ang kahurod mo digdi, ang kahampang mo digdi, mga konsumidores. Direct ang saka man iba-ibang naturalesa kang serbisyo. Kaya nagkaigo ako ning diit na culture shock sa pagpuon. Maski ako dahil ko nasabutan, so distribution business kan pagpuon ko. 5 years ago na ako dyan. Sada graduate na. Kaya iyan. Ang pigsabi mi na sana, after all these years na pag-explikar, kadakol ang habo magsabot. Saro na sa Indo, sa Santo Domingo. Dahil ko aram kung ano ang sa Indang actually in target. Ayun, may mga grupo garong kasarabay man sana ka itong mga nag-oroponer. Sa are. Ka mga inot na panahon pa. Ayun. Okay, now, ano yan? Ngunyan po tabi chapat, sa ina kita nagbabakal ng kuryente palan. Ang APEC? Naka-CPC na kita? Ha? Nag-bidding na kita? Naka-bidding na? Pagbakal? Oo. Actually, in contract ang may contract ang APEC sa San Miguel, sa SMEC, San Miguel Energy Corporation. Pero ang pigtugot sa nakayan is only 40 megawatts. Okay. Although EPIRA says na pwedeng bumakal sa 50%. So, ang sobra kayan, dapat pwedeng bakalon kan APEC sa ibang producer, sa ibang nagsusupply. Ugaring, igobaga kitang WESEB. Kaya obligado ang APEC na magbakal sa WESEM. Actually, ang cost kan WESEM, pareho man kang cost kan iba na producer, minababa, minasakat. But ang nangyari gunya na June, na May and June, halangkawon sa cost kan WESEM, na iyo ang naging kausa kan bigla na pagtaas kan sa tuya na kuryente. In addition, duman sa kakulangan kan supply kan May and June, grabe so init, grabe so demand, pero kulang sa supply, apat na darakulaon na planta with a capacity of 4,000 megawatts ang nawara sa Luzon grid. Kaya ito ang naging kausa, immediate cost. Pag-shoot up. Kaya kita pwede magbakal sa Abuitis ngaya? Sa Tiwi? Pwede kung magbid sinda. Ang nagbibid kaya sinda. Sindaan ma-offer. Sindaan ma-offer. Tapos sa imong cost. So, pero dai pang permiso ang ERC. Naghahagad ng permiso ang ERC. In fact, nag-submit na
ang APEC Mhm. kaining pig-apod na sa contract baga sa bilateral contract Okay. na pag ang bilateral contract is the solution to a long-term contract. Mhm. Na ang gustong sabihon, pag ang APEC nakakontrata halimbawa, ang pighahagad may SMEC. Mhm. Long-term contract sa SMEC. Pag itinugot iyan, Mhm. kang ERC dabag, bakal kami sa long-term contract Mhm. under the bilateral contract, ang mangyayari, kontrolado na ang presyo. Mhm. Kontrolado ang presyo. Kung ano sa kinontrata, iyo ito ang presyo. Ayun. Oo. But kung dai iyan, kung ano ang cost Mhm. kang kuryente dahali sa producer, iyan ang pig-absorb kan APEC. I repeat, ang APEC dai nagdadagdag kang presyo kang kuryente. Kung ano sa kabakalan, halimbawa ang kabakalan is 10 pesos per kilowatt hour, iyo man po iyan ang ipigpapasa sa konsumidores. Mhm. The same price. Of course, igo iyang kidagdag to taxes, to ano nga rin ka ini. May mga ibang contributory factors na kaya duman sa satuya na presyo. Mhm. To distribution cost. Apa. Siyempre, gawa kitang distribution cost. Buda so taxes and then so recovery kang planta. Kapos iyan binalaog Okay. sa satuyang bills. Mhm. Okay, may mga pighanap sinda tabi japat ang consumers ta. Ako dai ko man naabutan ita, nag-abot ako dito pero 2014 ako nagbalik dito from Cam Norte. Ano yung SPA na pigsasabi ninda? SPA na Or CSP. kay SPA da po. Garo CSP is competitive. Yun yung sabi ko na request kan APEC na competitive process na pag ini itinao sa APEC, malaog ang power iyo ini tapon na bilateral na makakabakal kami 100% duwan sa source na gustong bakalan kan APEC. Sa ngunyan, ang kontratang ini halimbawa sa SMEC, may kontrata ang APEC na 40 megawatts. Iyo sana limited siya dyan. However, the contract says na kung igwang excess ang SMEC, pwedeng manggiraray na magpabakal sa APEC. So, gabos yan nakalaog sa kontrata. And, ay dakulaon na bentahe iyan. Dahil ang bentaheng iyan, hababaon ang cost kan SMEC as against WSM. Iyo gani iniso nangyari na naglangkaw sa tuya na konsumo dahil nagbakal ang APEC almost 40% sa WSM kaining May and June. Nahalangkawon sa presyo. Sa presyo ka ito kang WSM nasa production pa lang. Nasa 13 pesos and 8 centavos as against 6 pesos and 4 centavos sa SMEC. So Ayun. kung ika ang distributor, siyempre mabakal ka duman sa baba. Sa barat. Ini ang naging na kontrobersiya ta kan May and June. Pero alagad ngunyan, mahiling kan sa tong konsumidores ang pagbaba kan sa indang konsumo dahil nagbaba ang nagbaba ang production cost. Ayun. Okay. Refund Okay, kayo sa residential. Pero ini po mahihiling ini sa August bill. Pero sa July na ining konsumo. Ang reading tabaga. Is, July. oo, 26 days. So sa residential, kung nagko-consume ka 50 kilowatt hours, sa total bill mo, ma-reduce ka kay 90 pesos and 40 centavos. 90 pesos and Oo. 40 Sa pag 100 kilowatt hours na nagkukonsumo, sa total amount mo, babawasan ka kay 180 pesos and 81 centavos. Duman naman sa 200 kilowatt hours na nagkukonsumo, sa total niyang konsumo, mababawasan siya kay 361 pesos and 62 centavos. Bago ini ang final cost kasi Opo. depende sa gamit mo. Opo. Kung lumampas ka sa 200, siyempre malangkaw ang Malangkaw cost. man. Pero iyo ini ang i-deduct sa iyo. Okay. Ini yung pighahanap din na dapat. Ano ni refund da kang SPA? May binayadan ba? May kinolekta ba ang APEC na sobra sa kanila? Ayan.
SBA, parang special, ano ba ito? Hindi nga ang meaning ka ng SBA na yun. Yan. Special payment for capital da. Special payment? Special payment or capital ka mga albayano for refund. Masyadong Sa ano yun eh. Aleco siguro po yan. Aleco. Sa under Aleco Ah, contract SB yan. ano yung Inda po SB, kung anong yan ang sistema kaan sa APEC. Mhm. Okay. Okay. Okay, Chapat. So, Alright. yan po tabi ang mga ano ta, may mga schedule ba kita? Ano, parang Wala akong parang na-receive. inano, parang mayroon ng schedule na pinos pero parang rin inano, kinancel ang Kinancel. gabos. Opo. Day ako kinareceivingon niya na bagong schedule. But anyway, kung igwa, Opo. i-upload bigira. Ang sarap na lang garon na mga date pang ano is yung mga day na hari na poste. Ay may tama, may saro duman na nangyari sa ano, sa malilipot. Na? So pigi buwang tulay. Ito dapat Chapat, pig request na ito na kaliun sa poste. Tanin, sa road widening? Yes, o duman sa tulay mismo, pigi Sa ay sa tulay tulay, mismo. kundi Oo. dahil nakakaagi duman sa auto, may posting. So, pigigibo naman sa Opo, malilipot? Opo. Request na da ito na halion tanganing maging two lanes ang dalagan duman. So Oo. magsasabatan Opo. sila. Opo. Nasa kunyang bagay ito, may diversion bagay itong diit. Malilipot. Dahil May pigibong tulay. O dahil nagagamit ito, tamay poste da. Kaya ang nag-agi Hindi, ako duman, nag-agi sa side. nag-agi ako duman, parang saan na talaga, palit-palitan. Supposed to be, ang plano pa lang kayo ito, mag-ibong. Magsabatan. Oo. Duman sa diversion. Yes, duman sa ibong, dahil makaagi ta, may posting nakabalandra pa. Arin na ibong su, duman sa day papig Yes, opo, opo. Oo. Ang gusto nila doon. Sige, Sige, Tiagaw Bridge yan, Tiagaw Bridge. Okay, Yung bago sige. mag-abot ng Gads, Ano ano? ta, ireparohon ta. Yes, Iligon apa. ko. Ako baga, pero may nagpapatiwi Yes, dahil may oo. program ako duman. Tranquilo man duman, bako masyadong matraffic sa malilipot. Kan saro nag-agad ng tabang sa pulis. Nata, nagpag-traffic. Oh, traffic. Oh, igwa man baga sinda kang Dahil banderang green and red. na pigalang. Dahil pigalang. Dahil na pigalang. Ay, paano magbabaranggaan sinda Oo, kayan kaya dyan? sana ngayon, kung makaurong mga si Chapat, mapasabi mo ngayon na kung pwede So mapahidali duman, duman oo. sa ano, na mahali sa Mahaloy pa postingan, kaya itong tulay na ito makadiretso duman. na. Haloy pa ito, Chapat? Haloy-haloy pa. Haloy pa. Ah, Opo. Okay, Chapat. Okay, Salamatan sige, po marami. salamat. Keep safe po tabi sa paglakaw-lakaw. Taaraw mo na. sige. Salamat pa rin. Salamat sa oras na tinanidos ako. Thank you, Marinaldo Pare. po sa Indug Kabos. Thank you very Diyos much. po ang magbantay. Thank you. Dapat yung channels mo kang Albay Powered Energy Corporation. So we will be back mga tugang sa iba pa niya itong mga information. Nakalis lang kan sa tuyang news break asin sa iba pang mga mensahe. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra, amoy pawis. Pesado at fresh ang damit dahil may 24-hour. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na!
I-Downy kontra kulob ang buong labada. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bawat Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Makakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in-love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:13. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kinumpirmar kan Department of Health na nakatalaan na magpaluwas nin digitize vaccine certificates ang Department of Information and Communication Technology o DICT para sa mga nabakunahan na Pilipino. Sigun kay Health Undersecretary Mirna Kabutahe, nakulang tabang ini sa pag-areglar kan pagbiyahe kan Pilipino ngunya na pandemya. Sinabi ng target ninda ining mapunan sa katapusan kan Agosto sa primerong semana kan Setyembre tanganing matauan pa ng pagkakataon na makapaghanda ang DICT. Apisar ka ini nagpagirumduman na si Kabutahe na mas marhay na hilingon nguna ang requirements kan sarong nasyon bago makalaog sa indang lugar dahil ta magkaiba ang pigahagad na dokumento kano mga ini. Yan ang pangalas 11 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. NeoZep Tablet. NeoZep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taabang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na! Neurobion, Neurobion! Neurobion, Neurobion! Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Kung kita may kalintura, abo, asin napapagal maghangos, mag-apod sa pinakaharaning health center, doktor o hospital para maabisuhan kita kung saan pwedeng magduman. Makakatabang ini para masiguro na tama ang abiso na may tatao sa satuya. Maituturo kita sa tamang health facility asin malilikayan ang makaulakit sa iba. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kaysa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-ospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ng PhilHealth coverage namin. Mga nasa Pantawid Pamilyang Pilipino Program.
Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ng tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mark Villar. Alright. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yan, post mo yan, bro, until something happens. And, sayang, day ko na naabutin ni Tabi, no? Gamit kayo sa cellphone kasubago. Tabi digdi, pagkiapot niya, kung i-forward ko na lang po, Tabi, ining nagapot kong pagpalit kan metro, route na po sa metro niya, aluyo na, reported na. I-forward ko na lang po ita na ano po niya sa pangaran. Yung nakapangaran sa kontador. No, tangani na. Tagama nito po ini. Okay, sige. Alright. Duman po sa mga kababayan natin. Para po duman sa mga kababayan ta. Good morning po sa mga Paragon. Mga miyembro kan Pi Sigma Fraternity. 43rd Regional Anniversary po nila. Okay? Happy anniversary po. Padayon, mga bro, mga sis. Ipagpadagos po ang mga napunan para po sa paglilingkod sa sambayanan. Bueno, mga tingong ng istorya. Kali po dyan sa luwas. Nakalinyada na mga pag-iriba. Ans Galero nasa linya. Ans, go Ans! Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, puga-puga naman mo niya ang paghahanda ka na Albay Provincial Health Office and kasuman na makalaog nga sa probinsya kan Albay ang Delta variant kan COVID-19. Ini pinahayag sa DCGP News na by PHO Supervising Administrative Officer Ryan Altavano matapos na manotaranindaan na hadisman kan publiko may kanaraman ni sa mas nakakatakot at mas makaskas na makahawa na variant kan COVID-19. Sigun sa iyan, naghahanda na ang mga ospital digdi sa probinsya kan Albay, ang mga pampubliko asin man, nakikipag-koordinar man sinda sa mga private hospitals, na digdi kita digdi sa Manlain na LGU na nasasakupan kan probinsya kan Albay, tangani na makapagpreparar ng mga pasilidad, in kaso nga ni na makalog ini sa tuyang kapalibutan. Iniangkot ang pahayag ni Altavano. Naka-reposition na din po sa tuyang mga hospital na nga po na aktibaran, no? Na data man po pigahagad na sana di man po sa sabihan, no? So kaya nga pigsasabitan sa mga katawan sa panahon ngunyan na mag-iwas-iwas na po muna. Dahil po kita magpararuluwas sa laogan haro kung dahil man po kitang mga kaipuhan na importanteng marhay na dulumanon. No? Kung hilingon nga po starting on August 6 ang Metro Manila po magkakaigwa ng ECQ gilayon na iyo man po ito ang aputang mangyari po dito sa Sabuyang Province. Sigun sa iya, maski na nga nagkakaiguan ng downward trend na COVID-19 sa tuyang probinsya, dapat man giraray na magtagalikay na mga albayano sa dapat na likayanin lalo na ngunya na yaon pa o presente pa agapam ng mga aktibong kaso ng COVID-19 sa tuyang kapalibutan as hintigwabantayan man ang Delta variant. Yan, dapat magkampante, ari. Yes. Kaya nan medyo, dyan, tamiling yung nagbaba, tapos dako lang yung nagkabarakunahan, rola mierda na. Yan. Mawara na, ibababa na ito yung guard ta. Kumbaga may complacency na. Oo, pero yan ay hindi maganda. Yes. Because it happened in other nations na abantido na, ngunya, nagbabaralik bagasinda, kakarapag kapag na magbalik sa giraray sa pagsulong ng mask.
Tama, nagkasiribot na naman. Nagkasiribot na naman. Nag-lockdown na naman. Yes. Ayan, okay. So, sana, tama ito, sabi ka Malacanang, sana last na. Sana. Wala nang pera tayo. Nakakadakol na ang nadipisilan, dakol na anawaran na hanap buhay, mga negosyong buminagsak, as hindi ita masabutan are uncertainties kung no rin yan magkabangon kitultol. Yes, sana makamove on na lamang kita. Yan, okay. So, ang sikreto dyan is, day kita magpaulakit, as hindi kita mangulakit. Yes. Yan, alright. Ito, Mr. Mar, ano mga impormasyon pa sa Kapitolyo? Ans Calero, DCGB. Thank you very much. Ans, magali kay Ans, libat kita sa Tito ng Albay. Matindi ni matindi. Renz Luna, please come in. Wala si Renz Luna? Yes. Ay. Ano nangyari sa'yo? Gilid ako ng motor, gilida. Ayan. Alright, sige, guide. Yes, Marina. Gusto ko monitor. Guide, Renz. Lala. Yes, sige, guide. Yes, Marina Odutabi, Sir Mar. Kasi na Marina Odus to mga prantaba, isa matugan niya itong mga bareta. Nagilara niya nagpagiramdom ang lokal na gobyerno kang Daragalpay as in Rural Health Unit. Kada ipasindan nag-aako ng walk-in applicants para nga ni sa gabos sa mga gusto magpabakuna kontra sa COVID-19. Hindi nga ni makalis na kaso hapon, dinaragsa ni na tawo ang Daraga Covered Court na kung saan gabos nagtipirila, nagbabakasakali na makakuha ng libreng vaccine kay nga ning vaccination rollout na pinatalimentar kan lokal na gobyerno kan Daragalbay. Kaso hapon nga ni nangyari garo ng bulangan ang nangyari dyan sa Daraga Covered Court, igwa na nagkikristo sa laog kan Daraga Covered Court. Nagtuturol na pinag-anunsar na sa mga pangaran na kaibahan duman sa mga nagparehistro online asin sa giraray na pinag-ulit kan Rural Health Unit na prioridad mo ng bakunahan ining mga senior citizen na pinagbabakunahan niya ni Johnson & Johnson Janssen vaccine asin ngunya niya ni paubos na na supply kan Arichu. Kaya sa ngunyan padagos ang pangaboran kan Arichu magin man sa lokal na gobyerno, akan lokal na gobyerno, kaya mo sa mga daragyan niya na kung sisay man ang gusto magpabakuna, magsunod sa tamang proseso, magparehistro sa online vaccination registration, lgudaraga.com, asin magdiretso duman sa COVID-19 section, asin kung dai makapag-register online, tulos magipag-coordinar sa indang mga respetibong barangay ang anong makasabay digdi sa vaccination rollout. Kagunyan tabi, Sir Mar, haros paubos na. So, Johnson & Johnson vaccine, asin nagkarangkada naman ang pagbakuna digdi sa Banuang Candaraga para sa second dose kan Sinovac. Asin pinagalaw man na pagkatapos kaini mahalat na naman ang LGU panibagong dugang na supply ng bakuna na ibabakuna man para sa mga natatada pang mga category groups na daipa na babakunahan kontra sa COVID-19. Alright. Yan tabi, Sir Mar, ang magdagdag na impormasyon sa luwas, Trans Luna, DCJB na. Thank you very much, Renz. Mga duga niya itong mga istorya nalipo dyan sa luwas, sa pagipukan, sa itong mga pagiriba sa Mega Force Patrol. Mientras tanto, dagdagan tayo istorya, si Luwens Porsiversena nasa linya man. Luwens, please come in. Salamat tabi, Partner Bar, maray na aga, asina maray na aga sa gabos ng mga paraan tabay, sa mga dagdag pang bareta, 3 digits na naman, ang panibagong kaso ng COVID-19, digdi sa Kabikulan na kung sain 108 totalmente nga panibagong kaso, ang nanutaran basado sa ipinagpaluwas na record, the Regional Epidemiology Surveillance Unit Nurse 5 Ken Nuida sa press briefing kan Department of Health Regional Office. Kasi kay ni Tabi, Partner Mar, ang naikulukar digdi sa probinsya kan Albay na kung sain pinakang dakol ang ligaw, tulo sa ligaw, tigduwa ang ginubatan asin Santo Domingo, asin Tigsararo, ang Bakakay, Ligaspi, Libon, Malinaw, asin Magnito, dangan ang munisipyo kan Pulangi. Sa Camarines Norte, 13 man ang nanotara na panibagong kaso na kung sain pinakang dakuligdi ang munisipyo kan Labo, Anom, apat man sa Daet, asin Tigsararo, ang Jose Panganiban, Talisay, asin Vinsons. Sa Camarines Sur, iyo ang pinakang dakul na kung sain 45 ang panibagong kaso duman, asin 12 digdi ang nanotaran sa Siyudad Canaga, 11 sa Calabanga, 7 sa Bato,
5 sa San Fernando o kaya 5 sa San Fernando, asin tigduruwa sa Bumbon, Kabusaw, Ganaman, asin Pamplona, Tigsaro, Mandigdi, Anbula, asin San Jose. Katanduanes, 19 man ang nanutaran na panibagong kaso na kung sain ansyam kaini nasa Virac, apat sa Bagamanok, asin Tagigmoto, tulo, sa Batukan Katanduanes, 2, asin sa Bigakan Katanduanes sa Roman. Sa Masbate, iyo sana na solamente nga 0 case kan COVID-19, ngunya na pagkaldaw. Pero sa Sorsogon, 15. Sa probinsya kan Sorsogon na nanutaran, asin sa syudad kan Sorsogon, 12. 2 sa Gubat, asin saro sa Pilar. Igwaman daw ning tulong katawo na nag-test positive hali sa Bicol sa ibang rehiyon na nag-test positive na digdi sa Bicol region kaya totalmente ang kaso ngunya na pagkaldaw 108 asin totalmente ang naging kaso na kan COVID-19 sa bilog na Kabikulan poon pa kan Marso 2020 nasa 21,484. Sa recovery study partner bar 190 individual o 119 individuals ang na-record na naka-recover niya na pagkaaldaw asin ang 97 kay ni pinakang dakol sa probinsya Canalbay, 57 sa Camarines Sur, 10 sa Catanduanes, 2 sa Masbate, asin 4 sa Sorsogon, asin 20 sa Naga. Kaya totalmente ang nag-recover na sa COVID-19 digdi sa Kabikulan nasa 70,652 individuals na. Medyo mamurumundo lang ta 2 ang nanutaran na nagadangon yan sa COVID-19 na kung sain saro ang nagadaan sa probinsya Canalbay asin saro sa Camarines Sur kaya totalmente ang nagadanang individual dahil sa COVID-19 sa Kabikulan totalmente nasa 808 ng individual. Ang pangapunan manggiraritabi partner Mark ang Department of Health maski pudpud daan sa inang dila sa kakapagiromdom, magsunod man giraray sa minimum health protocols, araw kang pagsulot din face mask, pagsulot din face shield, pag-observer din proper hygiene, paghugas din kamot, pag-physical distancing, asin pag-iwas sa mga urmol-umol din mga grupo-grupo, tangani nang maiwasan ang pagkanayap kan COVID-19 na kung sa ingani ang pinagtututukan ko niyan na dai magkaigwan ang din Delta variant sa Kabikulan na nagwawagayway na sa rehiyon ta ini nasa Calabarzon area na. At? Meron pang isa? Ano da? Alamin ang mga totoong impormasyon. Correct. Yan. Para maging bida. Roger. Okay. Binikulta na sana. Okay. Roger. So, yan tabi partner Mar, ansaro sa mga naging lamang kang istorya, asin na mga mga impormasyon ni pinagpaluwas kan Department of Health, tangani na mapakinabangan kan publiko. On assignment, ako po si LBB. Thank you very much, LBB, Partner Luwens. Lipat kita kay Partner Al, Partner. Marinaud Tuna, please kami. Yes, Marinaud Tuna, partner. Nagpupuon ng magrulukad ngunyan. Sa mga dating paralukad na napindyente, haloy-haloy na panahon. Maray pata, naulian so. Nyog. Sinyog, nakaguti na. Uli-ulian na bagaan nyog ngunyan. Nakaguti na. Nagralaya na sa nyog, siba, nagkuruti na. Aha. So, iba. Sabagay, nari para ko mananggad, dakol na deliveries ngunyan dyan sa Primex. Iyo, tapos nagmahal na sa presyo. Iyan. Niya kumpirma sa tuyan ni Kagawad Alex kasi Kagawad baga iyo man ang negosyo niya. May comprada. May comprada man siya. 43 na ang presyo. Iyo Alangkaw na baga. Maray na ang magdamag ng gatong-gatong 43. 43 per kilo kan lukad na ngunyan. Samantalang ito, inabot sa ng 13. Ibabaon kayo ito, kaya... Ultimo kung pagpalukad, 15. Kayo ito baga, napipirita na sa kitang magpabakal ki... Bilog, anyog. At least mga 15 lamang, subilog. Ang ang bilog ba yan? Ang bilog niya, 25 na. Sa saod. Pagkudkod, 30. Sa saod yun, tama. Dahil nagbababa sa presyo rin.
Dahil, Pero at least naglangkaw so lokad ko niya sa presyohan. pigalat kan mga para umat ka sa nyog. Okay, may nahiling na kaya ako, na curious lang ako, may nahiling na ako nag-release sa kilokad. Tarong pano sa tricycle, binagsak digdi kay Kagawad Alex ka so Problema hapon. yan, dahil sa announcement ang ini, ako na pili na magrelokad naman, alangkaw na. Pag nagrelokad na gabos, lumugsok pababa. Ay, iyan sana. Yan ang problema. No? Well, at least Ganado. ganado. Dapat mo, samantalaw na ninda. Ganado mga dyan sa mga paralokad ugaring mahal ang presyo. Yes, Pero yan sa ibagaring natuod na kan so bilog anyo pabakal dahil na kulang nakipagal. Diretso na sa saod, mapagote ka sana, sindan ang bala, manilin siya mang kidiit. Kulang nakipagalapagalong magapaglokad adi. Roger. Naranasan mo naman na yan. Permina. Ay ako inagihan ko yan. Magpuon sa pagsanggot, Yan. kaya pagsakat, hanggang sa pagpalaw, pagbilang, Yan. agon, pagtadtad, Yan. pagsako. Kapakan so pag akot mo ba? Kayan. Kung dahil kakikarabaw, ano-mano. Kuriod. Kabaan abaga mo. Pero kabangan sa ng fight. Pero kahit naranasan ko, so karabaw baga, so pababa, kanggahan, kanggayan na nyog. Mga 50 nyog, sarong ikot sana sa manyog. Dara mo duman sa lokadan. Ano ra otonon kung ansa imong nyugan nasa bakilid. Iyan sana, isis ang Ang paburukot purot kanyo. mo sa tinampo. Ayun, duman na Nagamot mo nakakabili naman, yun. wala na. Kamay nagsasalisi man. Salisi na. Puro barantay ka nung aki. Yun ang konselo sa bulod. Mga mahon baga. Enjoy yan ang narogan. Anyway, tabi partner, at least Good news yan, good news. naraman ta ko niyan na naglangkaw tabi ang presyo kan lukad. Kaya sa mga paralukad yan dati, pwede na ka maglukad. Ibagsak rin kay Kagawad Alex natabangan to si Kagawad sa promosyon kan kanya negosyo. Anyway, tabi yan na partner, informasyon digdi sa Albay District, Alaro Mario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Oras nga to alas 11:37 na nin pag-aaga. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Tando ay ginto. Ibang ginto. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. And Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try
Start with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema bang may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixed Capsule, samahan pa ng Mixed Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Para magkainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo pinakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies.
Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daay magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Maring Toyang, totoo itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa ma-enroll na grade 11? Ay, sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita. Iyo po tabi, aparte sa 1,000 na tinataoninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may ma-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI, nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyang modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED-recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first-year referred enrollee. You may also apply at CHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses, and there's 2-month scholarship. Oh, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing less is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dainang kaipuhan mamili pa. Magbiogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbiogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Mark Villar.
Okay, pangatulong balik po kita sa mga pwede natong istorya. Jomar Bien, nasa linya, pare. Let's come in, pare. Good morning sa mga parantabay. Dahil na talagang maginibo ang lokal na gobyerno kan tabako, kundi iuli na sa tunay na mga may sadiri kan daga ang porsyon kan merkado publiko na natutugdukan ng unyan kan extension, public market extension, asin ka itong so porsyon na dried fish digdi sa sentro kan syudad kan tabako. Ini matapos na magpalyar ng padagos ang negosasyon kan lokal na gobyerno asin ang 7 mga sadiri kan mga daga na claimants ka porsyon kan supermarket kan syudad kan tabako na bakalo na kutaan sana kan lokal na gobyerno ang daga ninda matapos na magdesisyon ng korte na illegal o dapat na napangyari itong expropriation na ginibo kan taon na 1962 digdi sa daga na natutugdukan kan porsyon kan merkado publiko. Dako lang matatabas. Matatabas pa de kung ikabagaan yung kanakatindog digdi sa may porsyon kan Jollibee. Matatanaw mo baga sa City Mall. Yes. So, pinakamayor na edipisyo kan City Mall, dahil maniyan maano, dahil tatamaan. Okay. Pero digdi sa totoo, igwa ining extension kan supermarket na yaon dyan ang so mga karne baga sa second floor. Yes. Kabanga ito, pade. Pangyari. Mababanga ito. Ang kabanga, walat sa City Hall o sa City Government, so kabanga, iuli sa mga may sadiri, kay riba man sa porsyon kan inibagang mini plaza, digdi sa may side kang City Mall, na kung sa inyaon dyan sa tindahan kan mga prutas, budakan sa mga burak, porsyon ka ito, kabanga ka ito ang madadali. Pagkatapos, mabalda ini sa tinampo, pasiring duman sa may mayor na merkado publiko, kabalyo sa nabagakan tinampo pa di kayo ni, yan ang merkado publiko. So pinaka-merkado publikong 3-story, day ito may hiro. Okay. Ang aagihan, so extension digdi sa gilid, so sa ibababaga, so bigti tirindahan kan mga fried fish, mga tinapa, mga tuyo. Ito ang sasakubon, pasiring pa duman sa Oro Ilabud na parte. Na pakanti naman ito. Madimulis. Piga pararadahan. Madimulis. I-demolish ito sa Pinaugso City Government kan tabako. Na nagluluwas tabi pa rin, iti palan kan taon 1962, kan mga panahon pa mga administrasyon, na ipakita na mo munda kayo kini pa rin. In-expropriate ni kinuha kang gobyerno para tugdukan kan supermarket. Pagkatapos kito, nadaog sa lokal na gobyerno kan tabako, nagkaigwanin, nakanto sini sa Court of Appeals, kan 2009, pirdi manggirari sa lokal na gobyerno kan tabako, inanto sini sa Supreme Court, pag 2017, pirdi manggiraray. Napipindyente sana ang pag-claim kan mga may sadiri kene na inopen kan Tabaco City sa negosasyon duman sa mga may sadiri na kung mapipwede bakalon may nasa nangayayan. Yan. Siging paguruyod-guyod kan presyo sa negosasyon, sundo minabot sa punto pa din na ang pigo-offer na kan mga may sadiri according duman sa nakuha niya itong informasyon sa committee hearing kan sa Sangguniang Panglungsod, 120,000 pesos kada metro kwadrado. Grabe na. Magabat na. Abo talaga yung babakal. Oo.
na ang lokal na gobyerno kan tabako igwasan na ning siling na ipigtao na hanggang 20 milyones na kami. Kundi kung kukwentahon so 120 mil kada metro kwadrado, sobra sa doble pa ang gagastusin kan tabako. Surrender na lang, iuli na sana duman sa mga may sarili. Pero mabayad pa sa tabako. May fees pa. So arkila duman sa lugar kanini binugta ka na kan so mga edipisyo, so mga pasilidad kan tabako. Sa kan panahon pa din na inexpropriate dahil man natugdukan. Kinuwasan na kang gobyerno kan mga panahon, so ano'y pa, pero dahil man natutugdukan ki ano pa man. Ngunyan, natugdukan na kan mga presenteng administrasyon, ito na nga ning so extension kan supermarket, kaya nagsingil na kiarkila. Poon kan 2009, sundo sa 2021, sobra sa 17 milyones pesos ang arkila na itinalaan kang korte. So, ini preparadong magbayad ang lokal na gobyerno kan tabako. Budak ko na imas 20 mil pesos para kabakalan, 20 milyones, kundi nagkauro yun sa kabakalan, kaya obligado na sa naso tabako na magbayad kan so arkila. Tapos, iuli na rin duman sa mga may sadiri. So, lalaw man pa din na sa mga masurod na aldaw, mahiling ta na pigtitipak na ini na portion kan market extension sinuuko pa rin na ini kan mga may sadiring claimants kang naunambita na daga surrender na sa tabako. Nya sa inadarahon pa di so mga nagtitinda dyan. Igwana pa di baga, actually pigbakante na yan pa di. Halos igwanang mga extension na pinagiribo na makulukar ining ibang mga parasyenda. Dahil naman pigde-develop pa di pati nga ni baga so mga paraprutas na so sarong raya na talikudan. Dahil na ito pa di, hinarali na. Pero ni para naman kan lokal na gobyerno ibang mababalyuhan sa mga maapektaran na mga parasyenda. At least dahil mamimisplaced niya o manggiraray ang pagnegosyo. Roger on that. Sige, ayos. So, yan ba rin, magandang na barata. Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Jim. Ay, paring Jomar, lipat tayo paring Jimmy. Jim, please come in, Jim. Salamat, Mar. Nakulan ng inayang sa mga nakakahiling dahil sa haros masalong simana ng pagbalot din mga puo ninyo digdi sa mahiwas na lote sa walang party kan tinampokon going sentrong Kamalig. May permit ba yan? Nasa walay Mar. Arual daw nag-agrutungan mga chenso kung sa'y naghingawan di si GP News na maugit. Kung aram inikan PCA dahilan sa gulpi ng tumbang nyo. Bata mga mabungahon. Dapat aram din yan kan local government. Partikan pag-follow up, sinabi ni PCA Provincial Manager Alvin Trespeces na kumpleto papeles o aplikasyon ang nakapagkalkan daga certain denistan tagamilaor ka marinisor. Ang katuyuhan ko na yung pigpaparalod at mga nyog tabi mar, gigibuhan o tutubukan na ini in warehouse para sa sarong na kulang negosyo. Nyara di. To be exact, 33 lang po ini in mga nyog. Indagpon, 33 mananggat. Tamay wasuno, ulpeo ng tumba. Para liyon sa lugar. Pwede pala niya naarugan. Basta na sana. Basta lagi sa perwiso. Pinermitan. Yung baga, difícil baga magputol. Baga, mas ngani sa diri mo. Mas sa diri mo, difícil ma-apply ka. Lagi yan kaning sumasunod ng ng aloy na proseso. Pero yan pala, pwede. Wala ini. Nanurot ni kaya pa. Magkahina yan. Mabungahan ba na maray na mutanan presyo ganyo. Ligtas na kaligtas hindi sa mga kalamitan. Pero ngunyan din kaligtas sa Jenso. Pero pintito dahil ni PCA. Kunyan da pala. May tugot. Tututukan sa anyway, ba sa naman din adik ko pa man ng pribadong paglugaring man ini. Bulan mo niyan tabi marpatinin. Coconut man.
Garisok tulad na daw. Nangyari, ari? Oo. Ano daw nangyari ka mga signal takang telepono, ari? Tama na yan. Kaya ba talaga, pabugtakan takanan dyan kibase? Iyo, nanganing antisipasyon sa mga futuro. Otong minibase ko, ikagbo na dyan sa arang nindo. Iyo, patas-tas ang dasol dyan sa kwan. Patas-tas ang dasol. Kaya ni remate na yan, Jay. Sige. Okay, Ama, sige. yan Mar. Mga dagdag na informasyon, Jimmy, na salita di si Jimmy. Thank you very much, Jim. And that ends our program for today, mga kabarangay. Salamat naman ay. Kansa itong pagantabay. Thank you po and God bless. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang